peb tsoom viv ncaus Hmoob. Ntawm no kuv yog niam Nom Kub Vaj. Hnub no kuv yuav los hais ib txog neej neeg tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj sab xeev Huam Phav tuaj nawb. Hnub no nej yuav thov yog neeg twg ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv no thov los mloog kuv niam Nom Kub no zaj me neej neeg nawb. Ib tsoom viv ncaus Hmoob tsis hais nyob rau pem toj nram hav, tsis hais nyob rau teb chaws twg, leej twg tsis tau ua ntsoj ua ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv no ces los pab kuv like kuv share los tiv tam kuv tus YouTube no, los pab mloog kuv txoj me neej neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv no. Thov os, txawm hais tau tsis zoo pes tsawg los nej lam mloog na. Thov os, txoj me neej neeg no nws tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj nawb, nyob rau sab xeev Huam Phav tuaj nawb. Txoj me neej neeg no nws tus niam tsev ntawm no nws tsis muaj niam tsis muaj txiv, nws ua ntsoj ua ntsuag, nws nyob rau, nim no tsis yog tiam thaud na, nws yog peb tiam 40 50 xyoo no xwb na. Nws tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj nyab tsis muaj nus, nws nyob nyob nws niam nws txiv tso nws tseg thaum lub hnub nyoog muaj 4 lub xyoos nawb. Ib tsoom me viv ncaus Hmoob es tso nws tseg thaum lub hnub nyoog muaj 4 lub xyoos ces nws txom txom nyem nawb, nws tsib me viv ncaus, cov hlob mus ua neej tag lawm ces tshuav nws ob me viv ncaus, tus nkauj ntxawm thiab nws. Tus nkauj ntxawm ces thaum niam thiab txiv tso tseg ntawd lub hnub nyoog muaj 1 xyoos, ho nws ces lub hnub nyoog muaj li 4 lub xyoos nawb. Ces nws mus nyob nrog tej kwv tej tij nyob, nws nyob nyob tiav nkauj os ces zaum no lauj nws loj tiav nkauj ces lawv coj nws mus nyob puag nram tej teb, nyob puag nram tej teb pob kws teb nplej. Ces nws mus nyob, mus zov qaib lauj, mus zov qaib mus zov npua lauj ces nws mus zov zov qaib ces muaj ib yig niag Hmoob Xyooj os, nws niag, lawv niam tuag lauj ces lawv muab lawv niam kwv lawv nws qab coj mus faus rau puag nram daim teb pob kws lawm, rau puag saum lub roob ces tib lawg lub niag tsev tso qis txoog ces nws mas ntshai tsis tau luag li lauj, tsis tau luag li ces nws tsis tau luag ces nws nyob nyob ces muaj ib niag me tub hluas tuaj nyob puag tim tej pob zeb, tuaj nyob puag pem tej ua li poj ntxoog ua nws luag ces nws nyob nyob lauj ces nws xav hais tias tsis, nim no twb tsis nyiam niag tub hluas ntawd, nws yog muaj niam muaj txiv los nws yog niag tub txom txom nyem thiab. Ces nws lam ua ib siab coj niag tub hluas no los ua nws luag lauj. Ces coj los ua nws luag ces nyob nyob ces lawv muab niag pog Hmoob Xyooj no faus tag lauj ces tom qab no nws mus pw teb ces pheej los hem hem nws lauj, los hem hem nws ces nws tsis tau luag li lauj. Tsaus ntuj tsheej tag hmo ces nws los ntxhi cuj chiv ntawm tej phab ntsa thiab nws los ntxhi cuj chiv nraum tej zoov los nws niam los ntxhi hais tias, Nkauj Ntsuag, yog hais tias koj tsis muaj niam muaj txiv no ces koj tawm tuaj nraum no es koj nrog kuv mus no los Nkauj Ntsuag hais tias, Kuv tsis muaj niam muaj txiv los kuv tsis tau xav mus nawb, kuv tsis tau noj ib daig qab, kuv tsis tau hnav ib daig zoo, ces kuv tsis xav mus no lauj. Ces Nkauj Ntsuag tsis kam. Tsaus ntuj ces los ua npau suav rau Nkauj Ntsuag hais tias, koj tsis muaj niam tsis muaj txiv, twb tsis muaj leej twg hlub koj, kav tsij cia li nrog kuv mus xwb no los Nkauj Ntsuag hais tias, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv los kuv tsis mus nawb. Hais li ntawd ces Nkauj Ntsuag nyob nyob nram daim teb pob kws ntawd, ces Nkauj Ntsuag nyob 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 ces Nkauj Ntsuag loj lauj. Hnub no Nkauj Ntsuag loj, Nkauj Ntsuag tiam nkauj lauj. Ces Nkauj Ntsuag mam li, niag tub hluas ntawd tuaj lauj. Ces niag tub hluas ntawd tuaj ces tuaj nkag ib nyuag lwm rau hauv lub tsev xwb los tej kwv tej tij, tej niam hlob, tej kwv tej tij cia li ntim ib pob su, ces cia li hais tias kom Nkauj Ntsuag mus no lauj, kom Nkauj Ntsuag mus yuav nws no. Ces Nkauj Ntsuag hais tias, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv tsis tau noj txaus, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv tsis tau hnav txaus, kuv tsis mus no los txog ib cim peb caug los luag ntim ib pob su zuj zias tuaj lawm, kom kav tsij cia li mus xwb, twb nkag los rau hauv tsev lawm, ces twb nkag los zaum ntawm txawv txaj lawm. Ces luag twb dag hais tias niam los pw lawm no ces twb tsis tau pw los los zaum ntawm lub taw txaj xwb los tej kwv tej tij luag hais tias twb los pw lawm, kom kav tsij cia li mus no ces Nkauj Ntsuag tsis mus los luag ntiab ntiab, luag yuav kom mus lauj. Ces Nkauj Ntsuag ua ib siab mus, Nkauj Ntsuag ua ib siab mus ces Nkauj Ntsuag ua ib siab mus, ces Nkauj Ntsuag niam quaj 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 ces Nkauj Ntsuag mus txog pem tej ntug zos lauj. Ces me Nkauj Ntsuag mus nkaum puag pem tej me hav kab yeeb tshuaj, me Nkauj Ntsuag mus nkaum puag pem lauj ces nim no niam pog txiv yawg tuaj hu hu ces Nkauj Ntsuag thiaj hais tias, yog li ntawd ces mus los mus mas, yog niam thiab txiv hu lawm ces tsis teb los, ho yog niam thiab txiv hu lauj ces ntshe lam teb. Ces me Nkauj Ntsuag thiaj lam teb ces Nkauj Ntsuag mus nyob lauj, mus nyob nyob tau ib nyuag xyoo, tus me tub hluas ntawd txog ib cim peb caug tuaj lauj. Tus Nkauj Ntsuag ntawd nws lub hnub nyoog muaj 14 15 xyoos xwb, tus me tub hluas ntawd los nws nyuam qhuav hlob thiab, ces nws cia li mus pov muaj pob lauj. Ces nws cia li mus coj tau ib tug niag poj nrauj uas poj ntsuam, tus txiv tuag lawm muaj ob tug me nyuam los lauj. Ces los nyob nyob ces, los nyob nyob ces tsis hlub Nkauj Ntsuag kiag li lauj. Ces Nkauj Ntsuag niam quaj quaj ces nws khiav mus rau puag nram tej nra liaj, khiav mus rau puag tim tej teb. Ces Nkauj Ntsuag caum caum, ces Nkauj Ntsuag caum tsis tau li lauj. Ces Nkauj Ntsuag caum ib tag ib tag hmo los ntuj teb tag hmo los Nkauj Ntsuag caum tsis tau ces Nkauj Ntsuag cia li ua ib siab ces, Nkauj Ntsuag ua ib siab ces Nkauj Ntsuag nrog ob tug me kwv me me pw xwb, nrog ob tug me kwv me me ib tug muaj 4 xyoos ib tug muaj 5 xyoos pw ces pw pw ces niam pog hais tias, txhob quaj me nyab, es nws li nws yog poj Hmoob Lees xwb ces muaj ib hnub twg yus tus me txiv yuav tig rov los rau yus nawb. Yus yog me ntxhais ntsuag ntxhais ntsuag los yus yog Hmoob Dawb na. Niam pog hais li lauj, niam pog hais li ces nws lam ua tiag nyob nyob tau ib lub nyuag xyoo. Ces nws niam xav zoj hais tias, ab, hluas hluas lub me hnub nyoog 14 xyoos xwb, 15 xyoos xwb, Hnub no luag twb mus nrhiav ib tug los lawm. Ces kav liam es ua ib siab lauj, muab nrauj es ua ib siab, poj nrauj tsis yog tas rau yus lub teb lub chaw os, luag txawj ua poj nrauj thiab. Es xij peem lauj, yog ua ntxhais ntsuag ntxhais ntsuag los lub neej mus tsis tau lawm ces kav chawj no ces tus me nkauj ntsuag ntawd thiaj muab nrauj. Muab nrauj kiag ces nkauj ntsuag thiaj li rov los nyob nyob. Ces me nkauj ntsuag nyob nyob ces nyob tau plaub tsib xyoos lauj, ces me nkauj ntsuag yuav rov qab los mus zov liaj zov teb, mus zov me pob kws me nplej puag tom tej teb. Luag tej tuag lauj, luag niam kwv tuaj mus faus rau puag tom tej teb os, tsis muaj neeg ua me nkauj ntsuag luag ces nkauj ntsuag mus nyob puag tom tej hav vaj dib vaj taub lauj. Ces nkauj ntsuag niam tig nraub qaum mus thaiv neeg ho tig xub ntiag mus thaiv dab lauj. Ces nkauj ntsuag nyob nyob ces nkauj ntsuag xav xav tu tu siab ces me nkauj ntsuag thiaj li lam mus yuav ib niag tub ntsuag lauj. Niag tub ntsuag ntawd los nrog niam tij thiab tij laug nyob xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv. Nkauj ntsuag lam mus yuav tau lauj cas nkauj ntsuag mus yuav tau ob peb nyuag xyoo lauj ces nkauj ntsuag cia li, niag tub ntsuag ntawd cia li tsis tsim txiaj lauj, niag tub ntsuag ntawd cia li mus haus yeeb haus tshuaj lauj. Ces niag tub ntsuag ntawd mus haus ib rab riam ntse ntse dawb paug xwb, ces mus peb hnub peb hmo los ces los haus riam ntse ntse dawb paug los tua nkauj ntsuag xwb ces nkauj ntsuag tej me ncej qab lauj, tej me plab hlaub, tej mas muab ntaus mas o luaj me loos o luaj dib lauj, ua o luaj dib maum maus lauj. Ces nkauj ntsuag xav xav ces nkauj ntsuag thiaj li hais tias twb muab nkauj ntsuag ntaus peb zaug o luaj dib lawm ces nkauj ntsuag ua ib siab tsis yuav tsam ces muab nkauj ntsuag tua tuag no lauj. Ces nkauj ntsuag thiaj li coj nkauj ntsuag ob tug me nyuam ces me nkauj ntsuag thiaj li khiav mus rau neej rau tsav ces rau cov niag dab laug kwv tij lauj, nyob rau sab niam no Vas Vias nrad. Ces nkauj ntsuag thiaj li khiav los mus nyob rau sab nrad ces nkauj ntsuag los nyob nyob tau 15 lub xyoos lauj, ces me nkauj ntsuag niam hais tias nyob nyob yuav mus nrog leej kwv leej tij mus zov tej teb tej pob kws tej nplej tej pob kws los mus zov ces nws ob me viv ncaus mus zov teb ces dab los hem hem nkawd ob me viv ncaus lauj. Ces muaj ib niag Hmoob, lawv ib niag nyab tuag ces lawv ib niag nyab los hem hem nkauj ntsuag thiab nkauj ntsuag tus niam hluas ces nkauj ntsuag los nrov xuav ces nws nyuag quaj tim pob tsuas peb suab ces ya plaws li daim pam loj loj los poob kiag nram qab tus roob nplej, nraud tus loj loj ua plab tshaws lauj. Ces nkauj ntsuag ntshai cuag li lauj ces nkauj ntsuag muaj ib niag yawg nrauj tuaj ces tus me niam hluas thiaj li, tus niam tsev no tus niam hluas thiaj tib plhaw rau hauv lub xub ntiag, ces muaj ib niag yawg nrauj tuaj, ces niam laus hais tias dag xwb, niam laus mloog kiag no, ua cas nrov khuav nrov xuav los puab kiag ib sab qhov rooj ces tib tug niag plhu loj loj luaj laug cam ho niag plhu luaj mej loos lauj. Ces niam laus ntshai ntshai ces niam laus tib plhaw rau niag yawg nrauj nws xub ntiag thiab. Ces thiaj li ua ib siab hais tias yog li ntawd ces lam txom txom nyem yuav mus zov luag tej kwv tej tij tej pob kws, mus zov tej kwv tej tij tej teb nplej xwb ces kav liam lauj, ces lam ua ib siab mus yos niag yawg nrauj ntawd no ces thiaj ua niag yawg nrauj tuaj thuv tau 3 lub xyoos los nyob tau 15 lub xyoos ces thiaj ua ib siab, tus me niam tsev thiaj li ua ib siab mus yuav tus yawg nrauj ntawd lauj. Ces mus yuav tau lauj, ces ib sim neej lauj, cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab, lawv ib tsoom viv ncaus Hmoob lauj. Ces pais yuav tau ces tus yawg nrauj no los tsis hlub li thiab. Niam nqa hnab tsaj mus pua rau qab cub, niam nqa hnab tsaj mus pua rau qaum cub, no niam mus pw rau ub rau no. Ces Nkauj Ntsuag tsis chim siab, Nkauj Ntsuag hais tias Nkauj Ntsuag tsis yuav los Nkauj Ntsuag lub neej los laus txog 40, 50 xyoo lawm lauj, ces lub teb lub chaw hais tias txiv twb tsis hlub, txiv twb tsis hlub kiag li, ua li cas kuj yuav nyob es kom txhob nyob nyob, tus txiv twb tsis hlub no los lub teb lub chaw hais li los Nkauj Ntsuag xav hais tias ib sim neej tsis tau tus yawg nrauj no lub caj npab los ua tog rau ncoo, tsis tau tus yawg nrauj no lub xwb pwg los nim no rau nws ncoo ib sim neej, tsis tau caj npab los ua tog rau ncoo ho tsis tau lub xwb pwg los pw ib sim neej los kav liam. Es lub teb lub chaw hais tias ntshe yog nws los laus lawm es nws thiaj khiav tsis tau no. Tab sis ib tsoom me phooj ywg lawv tsis paub, nws lub neej ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj nim no nyab tsis muaj nus, es ua ntsuag ua ntsuag ua ntsuag txom txom nyem lawm txaus lawm, ces nws thiaj lam ua ib siab nyob xwb. Lub teb lub chaw tsis paub, thiaj xav hais tias tus me txiv tsis hlub los kav chawj, tus txiv yuav nyob los nyob, tus txiv yuav mus los nws mus nws, nws nyob nws lub tsev loj loj los xij peem, es tsuav Nkauj Ntsuag tsis tuag, es Nkauj Ntsuag tseem muaj txoj sia nyob, tsis tau mus thaiv dab tsis tau mus thaiv tsov no. Ib tsoom me phooj ywg leej twg ua ntsoj ua ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj nyab tsis muaj nus, leej twg hnov lawm no los tsis yog txoj me dab neeg nawb, txoj no nws yog txoj me neej neeg tiam, tsis yog tiam puag thaum ub 100 xyoo no na, nws yog tiam es lub hnub nyoog 40, 50 xyoo no xwb. Leej twg tau hnov lawm no los pab mloog thaum pib mus txog thaum xaus nawb. Ib tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa, yog leej twg ua ntsoj ua ntsuag li tus Nkauj Ntsuag nyob rau sab xeev Huam Phas no ces thov pab mloog nawb.